Chenge Sir Gostong, Chenge Muinari Kanti Misa ako, aro Komon Misa asane panthau. Ethane pharo Ching, Chenge Man Mantha asane Chenge phari thai do. Ena musi Ching Man Mantha ko. Chenge Torachu aro yani para Ching. মাজত হৈছে। সঁচাকৈ মই আপ্লুত হৈছোঁ যে জাতিৰ কাম, জাতিৰ কথা পাতিবলৈ কাৰণে কোনোবা নহয় কোনোবা এটা দিন বা এটা মঞ্চ, এটা নিৰ্ধাৰিত দিন আৰু সময়, তাত আমি সবেই উপস্থিত থাকিব লাগে বুলি যি সচেতনতা আজি তিৱা কালচাৰেল ছ'চাইটি, কাৰ্বি আংলং তিৱা কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ দ্বাৰা যিখিনি কাম আজি সুদীৰ্ঘ দিনৰ পৰা তেখেতসকলে প্ৰচেষ্টা হাতত লৈছে, তেখেতসকলক মই সহস্ৰ প্ৰণাম জনাইছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ মাছলাইদা তথা কাৰ্বি আংলং autonomous council EM ডিউফিং মাছলাই ডাঙৰীয়াক এটা কথা সদায় ধন্যবাদ জনাওঁ। ইয়াৰ আগতেই মই বিথুং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমাৰ CEM doctor Tuliram Ronghang ছাৰ মুখ্য অতিথি হিচাপে তাত আমন্ত্ৰণ কৰা হৈছিল। তেখেতৰ বিশেষ কাম থকাত মোক তেখেতৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ হিচাপে তাত মোক উপস্থিত থাকিবলৈ দিছিল। সেইদিনাখনো মই এই কথাটো উল্লেখ কৰিছোঁ যে জাতিৰ কাম কৰি Sala bila thaila shun, thaisau thung nang are. Aro Chenge kham ko nina pina muji chingam kedo. Aro Chenge ahila ne pase ane jonau. Pika malo Chenge Misa wa tambulo thaido. Pika ne banta hibure Misa ne jonau angkedo. Krongkunji kaine. Misa wa ko chingri lura muji. Pine jonau angkedo Borma jeng kaine Misa wa ko chingri na muji. Pine jonau angkedo. Alusai pine me tara Misa wa ko chingri lura muji. Pine jonau angkedo, Pakakuri para Misa wa ko chingri na muji. Throksi Longthon Festival along neliphan salohi sarpo nang kolo, choro parlo, kenangsot pen EM Maslai akehai lapen Tiwa Culture Society klembangphu bangphi atum. Lalo lasi pining an dak ta Langthon Festival ta ningkan 17 an akengkam si-orlo. Ilitum ason Karbi akhei asonsi, Tiwa akhei tame akhei so, lasi ilitum kedo ta do, avi dak ilitum Karbi Anglong si kongdung atum along dolo. Laso angbong pen ilitum ajutang jubat koson ma lasonsi alanglitum tame ajutang jubat culture lapen chenglok kadokave keparengji aphan keklem ta nang ta cherap, cheto pensi thum dolo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame halabangso ajutang jubat along keklem pen aphan tangka maha asavet pusitame kerap dun, singkat kipi do. Ani kapang ta kipi do, lasi ako puthot langtum si kipi do, jaman kipi thekji aphan, itum CEM akehai aphan choningri thupo, alangliphan laso budget pa budget lo pulo tangte. Ate Tiwa Langthon Festival ke itum alangtum kedo chihik jam ajoine, laso festival ke pado ta Longthom pado nangkoklo. Hapu Langpher along dolo, Rongkhang along dolo, dak Amri, Chinthong lo ba la Duar Amla ahavar pangrumpet pen pado nangkoklo.